Дьиҥнээх аһылыгынан аһыыр буоллаҕына, кини биирдэ хайыыр. Наадалаах калорийын хомуйар. Холобур ити бу биһиэхэ Саха сиригэр холобур ити ынахпыт этэ, сылгыбыт этэ, табабыт этэ, тайахпыт этэ, куобахпыт, куспут, хааспыт, балыктарбыт, балыктарбыт туох баар балыкпыт барыта холобур соботтон аҕалан хатыыһыгар тиийэ туох баар бары калорийдар барыта бар туохтар. Ото фруктаны хол биэр була биһиэхэ отонмут, монньоҕоммут, хаптаҕаспыт, туох баар биһиэхэ иһиргэ үүнэр туохпут ототторбут барыта сүрдээх элбэх калорийы биэрэллэр. Соннук таба туһанан биһиги холобур ити табаларбыт этин биһиги оҕолорбутугар аһатан иһэтэр улаатыннардахпытына оччоҕо биирдэ туох даҕаны витаминэ даҕаны, туох даҕаны биодобавката эҥинэ суох биһиги оҕолорбутун иитэр кыахтаахпыт. Но олу ону биһиэхэ билигин олох хайдыыта бэрт дииллэр. Олох хайдыыта бэрт буолан биһиги барытын омук сириттэн эм атыылаһабыт, омук сириттэн туох баар витаминнары иҥиннэри ылар аатырабыт. Ол ол туохха да наада. Сэбиэскэй Союз саҕана эмиэ Медицина күүстээх хайдыылаах этэ. Сэбиэскэй медицина, наука. Биһиэхэ даҕаны маннык ытыһынан туоҕа витаминнэри биэрэллэр этэ. Ону биһиги эбэт этибит. Врачтар биэрэллэр, биһи бэйэбит иһиэбэт этибит. Потому что биһиэх наадалаах туох барыта баар. А зачем это? Ол иһин буоллаҕына бу мин итини утары биһиэхэ буоллар биһиги оҕолорбут хайдаҕый да. Олох дьарыкка кэллэххэ да балыыһаҕа кэлбит курдук. Таах ньуппарынан бараннар дьэ мин ылыам этэ маннык. Глюкоза ылыам. Глюкоза ылаллар, ол баһаакайда ааттарын билэллэрэ да эбэ. Бу миэхэ бот түбэр маны туоҕа биэр. Өссө оһол буһа дьэ. Уосара балыыһаҕа турар курдук. Ити олох сыыһа. Инньэ оҕолору олох чисто психологически даҕаны уонна чисто бу оҕолор организмнарын сииллэр. Онтуларын ол иһин бу биир силигэ биир силигэ үчүгэй результаттары көрдө стабильная уох буолаллар. Потому что бу мантылара действиета побочная үрдээх элбэх. Үрдээх элбэх побочная. Побочнайдар. Уонна итинник үөрэнааллар ити этэргэ наркомания курдук уже зависимость. Да, зависимый буолаҕа Ол укуол ылбатахтарына да дьэ туох эрэ хамнаһын ылбатах үлэһит курдук буолар. Дьэ иэдээн да. Онтон биһиги бу билигин да холобур Оннук условияны тэрийэр кыах баар. Хаччы суох диэн буолбатах, ону биһиэхэ бу дьэ бу киһи ал элбэх аһы аһааһын буолбатах, наадалаах аһы аһааһын Холобур, хас да миискэ Иҥэмтэлээх диэн. иҥэмтэлээх, именно калорийдаах аһылыктары. Оннуктары атыыластаххына, наоборот экономичнай. Холобур, Чурапчы хобото, Чурапчы ылгытын этэ, табалар эттэрэ, хотуттан таба алтара. Биһиэхэ тоҕустулар онно. Ону биһиги сатаан туһаммаппыт, туһана да сатаабаппыт. Ханна чэпчэкитин, ол Алтайтан да хантан да, Кемеровоттан да эт аҕалтараммыт. Оны иһиибит. Бүрээтиэттэн иһинтэн. Калмыкияттан. Ити диэн олох сыыһа. Бу манна дьэ тыа хаһаайыстыбата Манна хайдыахтаах айдаарар айдаараһыммыт итил биһиги. Тыа хаһаайыстыбатын эстилэр, именно дьаныһан тураннар эһэннэр бу вот этэбин биһиги кырэрдэхпитинэ онно гаһаан сиэн улааппыт буоламмыт бу баччылахан нагрузканы биһи тулуйан кэллэхпит. Биһиги нагрузканы ылбыппыт бу Варвара Афанасьевна биһигини тус буорга сылдьыһар этэ. Биһиги таҥаспытын устаммыт, уонна ыгыгабыт. Ол кэтэ-кэтэ дьарыктанар Түөртэ биэстэ маннык ыгаах. Оннук көлөһүн тахтар. Хас дьарык аайы икки аҥаардыы үстүү киилэни сүтэрэҕин. Онтугун бастан ибискин анаһыахтааххын. Ол элбэх киилэтинэн буолбакка, но наадалаах аһылыгы аһаабыт. Биһиги даже сборга сылдьаммыт, бу хойуу сборнайыгар сылдьаммыт телятин харчы бырахсабыт уолаттар. Телятина ыламмыт тиийэммит ырыынактан атыылаһан барабыт олох парной эти ыламмыт оннук буһаттара иһиир этим. Парной үүтү ыстаайка ыһытаммыт дэриэбинэҕэ 2-3 километрдаах эргэ дэриэбинэлэр бааллар. Онно тиэммит ону бэйэбит бабушкалардаахпыт. Уже бабушкалар биһигини үлэттэн ааһаллар. О, мои идут. Маня, твои там идут. Даже оннук билэр буолбуттара. Кэлэбит үс литрэлээх үүтү ылабыт, Роман мин байбал буоламмыт. Полно же вместе иһэбит, үс киилэнэн иһэҥэ. Онтон өссө биир ылабыт, бабушкабыт биэрэр. Онтон аҕаны аҕыйах кэппиэккэ, мин хас кэппиэккэбитин санаабат, билбэппин өйдөөбөт. Өссө үс литрени биһиирдэ барабыт, онон иһэбит. Ити постоянно аһыы сылдьаҕын уонна дьиҥнээх калорийы аһыыгын. Ол иһин тулуйабыт. Ол иһин ити тыа хаһаайыстыбатыгар бу манна сүрдээх улахан проблема бар биһиэхэ. Миһитини этэ сатаабытым ол ыраатта, ону улаханнык сөбүлээбэттэр, но баар дьыала. Факт то, что бу биһиги чисто бэйэбитинэн быһаарбыт дьыала. Оттон холобур.